Hello, dear brother and sister. Moi biswas ase, apni khan sob bi bhal ase. Aro Isor la kotha tu khali ami khan la life change kuribo pare. Kun pra bi ami khan la life change kuribo naparibo de. Etu karne bishi Christian manu khan, Christian tu ase hoile bi hosa tu najana karne, ami Isor la morom karne ami hosa tu janise ki pap ase, aro ami khan Christian manu khan kinika hobo lage, ami tu sikhia karne aji moi olop hoile bi apni khan logot share kurina ase. Hosa tu jana time te apni khan please reject na kuri dibi. Hoile bi hosa tu jana time te apni khan bi bhal pra accept kuri kene, Isor la kotha tu accept kuri kene, apni khan la life bi change hua laga life hobole dibi koine, apni khan logot request kuri ase. Isor la kotha bi hunia khali nohoi, huni kene ami khan pratna bi kuri kene ami khan Isor logote hodai jabole sikhibo de koine apni khan request kuri ase. Aji bi moi Isor la kotha ekta duita hoile bi apni khan share kuribole mon ase. Aji moi share kuribole thakia tu ami khan Christian kuria tu kile Christian kurise koa tu, kile ami khan Christian kuri kene ase koa tu, etu la bare te olop share kuribole mon ase. Please apni khan bhal pra huni dibi. Aji bi Isor ahibole ketia ahibo najane ami khan. Etu bi olop share kuribo. Aro ami khan Christian manu khan kile Christian hoina ase, etu bare te olop kobo. Apni khan pra please bhal pra huni dibi. Isor la kotha naja agete moi khata pra pratna kuribo de. Sorgo aro prithibi banai dia la Isor, apni ke thanks di ase, aji la din bi apni la age te enika ahibole pa tu Isor, apni la morom karne ase. Aji tok moikhan zinda thakia tu sob apni la morom karne ase. Isor Prabhu, apni ke bishi thanks di ase. Aji bi apni la kotha duita olop hoile bi moi share kuribole thakia tu apni ke safa kuri dibi Isor Prabhu. Aro hunia manu khan, sa manu khan ke Isor serious pra loi kene apni la kotha hunia khali nohoi kene, huni kene Isor apni la kotha tu apply kuri kene tahan la life tu change hobole dibi Isor Prabhu. Aji bi Isor sob manu ke bi Isor apni pra, Isor etu YouTube pra Isor apni la kotha di kene thakia tu Isor Prabhu, sob manu khan ke bi Isor blessing hobole dibi koine Jisu laga naam te mangi lise. Amen. Aji moi share kuribole thakia tu Bible portion tu ase Matthew chapter 24 verse 42 to 44 tok puri dibo. Matthew chapter 24 verse 42 pra loi kene 44 tok puri dibo. 44. Watch therefore, for you know not what hour your Lord does come. But you know this, that if the owner of the house had known in what watch the thief will come, he would have watched and would not have allowed his house to be broken into. Therefore, be you also ready, for in such an hour as you think not, the Son of Man comes. Yate Jisu Krista para ami khan ke sai kene ready te thakibi koina ase. Kheti kuria manu khan tu, tai khan tu etu sal kheti kam kuria khotom hoi jai. Next year karne, next year tu pani giribo na nagiribo, ketia pani giribo tai khan najane. Aro pani giribo na nagiribo tai khan najane. Hoile bi anytime tai khan, tai khan la dhan tu kheti te lagabole karne tai khan dhan tu sob ready kuri ne rakhe. Aro jitia pani gire, etu time te tai khan jai kene dhan tu lagai. Ami la Christian manu khan bi enika ase. Jisu Krista ketia ahibole ase, ami khan najane de. Bishi manu khan Jisu Krista ahibole ase, jania manu bishi ase. Main tu ami khan Christian manu khan, ami khan Christian manu sob jane. Jisu Krista tu second time ahibole ase, sob jani ase de. Hoile apni ready ase ne nai? Isor aha time te apni sorgo jabole karne ready ase ne nai? Aji moi main share kuribole thakia tu, ami khan kile Christian hoise? Ami khan sob bi Christian manu khan tu, bishi manu khan tu, ami khan Nagaland manu khan tu Christian background para jonom kure. Ami khan kile Christian ja ase? Ki karne apni moi Christian kurishe? Kile ami khan Jisu Krista ke follow kure? Hoile bi ajikali bishi manu khan Christian tu ki ase najana manu bishi ase. Ami khan Christian kuria matlab tu ami khan hosa Isor tu Jisu Krista ase koa tu ami khan message tu huni kene ami khan Christian kuria nohoi na ki? Ami khan Christian kuria tu pap kuribole karne Christian hoise na ki? Chur kuribole karne ami khan Christian hoise na ki? Ami khan Isor chur kuria Isor ase na ki? Ami khan Isor ami khan ke chur kuribi koine sikhaise na ki? Ami khan Christian manu khan ke Bible te chur na kuribi koine ase, manu ke namurabi koine ase, misa kotha na kobi koine ase, maiki mota pap na kuribi koine ase, jawan chokra chokri khan shadi na kuri age te pap na kuribi koine ami khan Christian itu sikha nohoi na ki? Apni la Bible te pap kuribi koine sikhaise na ki? Apni la Christian la Bible te, moi la Christian la Bible te tu inia kuribi koine ami ke sikha nai. Ami khan Christian kura tu kir karne Christian kurise? Ami khan heaven jabole karne Christian kurise. Khali Christian manu khan he heaven jabole rasta ase. Jisu Krista ekla ase heaven jabole karne. Bishi manu khan bhal bhal ghor banai kene, dunia prithibi la saman khan jama, jama, jama kuri kene aram para buhi ase. Israel manu khan la life ami khan sob bi jane. Tai khan la life te dukh bishi aha time te Isor logote tai khan pratna kure, Isor logote kande. Hoile bi, jitia tai khan aram pai jai, Isor para tai khan ke aram diye, tai khan Isor ke pratna kuribole chari jai, Isor ke pahori jai. Ami khan la Christian manu khan, ajikal la Christian manu khan, enika bishi ase. Isor para blessing dishe. Apni la sofa te aram para ghuma ase, aram para buhi ase. Isor ke pratna kure chari dishe. Heaven jabole rasta tu chari dishe ami khan Christian manu khan tu. Ami khan Christian manu khan tu heaven jabole karne Christian hua la ase. Pap kuribole karne Christian hua nohoi. Ami la Jisu Krista para tu ami ke pap kuribo koine sikha nai. Apni la Isor tu apni ke pap kuribole karne sikhaise naki? Apni la Christian la Isor tu, apni la Christian la Isor tu kun ase? Aro kile apni pap kuri ase? Apni la Christian la Isor apni hosa para tai ke follow kuri ase koile tu, apni pap ke charibo, pap ke ghin lagibo, chur na kuribo, manu logote jhagra na kuribo. Bishi church khan ajikali andhera hoi jaise, dark hoi jaise, darkness para bhorta hoi jaise. Church te dance kuri kuri kene enjoy kuri ase church te. Aro tate koi Holy Spirit ahi ase. Ami khan heaven jabole karne Christian hoise de. Jisu Krista ahibo kitia najane. Ami khan anytime ready kuribo lage. Ready kinia kuribo? Ami khan hodai pratna kuri kene ami khan salvation tu bisaribo de. Salvation napa manu khan Isor logote humble kuribi de. Apni salvation pa ase na pa nai? Apni heaven jabole karne ready ase na nai? Apni la hath te ase de, brother and sister. Ami khan dunia prithibi te Isor para apni ke nahudibo. Enika apni kiman album banaise, kiman gana kurise, kiman poisa kamaise, kiman ghor banaise, itu nahudibo de. Hoile bi Isor para apni ke, apni salvation paise na pa nai, apni la heaven la ticket tu kote ase, apni ke hudibo de. Heaven la ticket apni la hath te nai koile tu, apni aji para bisaribi de. Bishi manu khan, Christian manu khan bishi ase. Heaven la ticket tu ki ase koile, kagas te likhi ne salvation koine likhi ne dia enika bi bishi ase. Crusade te bishi manu khan ahibi, pratna kuri dibo. Apni Isor ke accept kuribole mon ase nai koa time te, accept kuribole mon ase koa time te, tai karne pratna kuri dibo. Cho, apni tu aji para salvation paise. Apni repent kuribi ena nakoi. Hoile bi apni sir heaven te jabole mon ase nai? Hudia time jabole mon ase. Apni la Savior ke, apni la Isor ke apni accept kuribole mon ase nai? Hudia time te, pastor khan para hudia time te, bishi manu khan jabole mon ase koi. Pastor para pratna kuri di. Aro paper te likhi ne kiba diye. Etu apni la heaven ja laga ticket ase de koi. Etu heaven la ticket nohoi. Manu para kitia bi heaven la ticket nadibo de, apni aro moi ke. Ami khan Christian hoa tu hellfire te jabole karne Christian hoa nohoi. Ami khan heaven te jabole karne Christian hoa la ase. Bishi manu khan muri jaise. Bishi Christian manu khan muri jaise. Hellfire te jai jaise. Bishi manu khan Michael Jackson laga dance khan, Michael Jackson laga gana khan eman khushi lage. Apni ke hellfire te lui jabo Michael Jackson la atma para. Bishi manu khan Korean laga, Korean, Korean. Korean alag ase, apni alag ase. Apni Isor la manu ase, Isor para apni ke banaise. Korean manu khan ke follow kuribi koine bana nohoi. Ajikali chukri khan eman Korean manu khan karne pagal hua ase. Kile apni karne, apni logot Isor hi nai. Itu karne ase. Apni la Christian la matlab tu nai, nai. Kile koile apni pap ke morom kure, Korean ke morom kure, Michael Jackson ke morom kure, film star khan ke, actor khan ke, eman dangor dangor actors khan ke, actor khan ke, tai khan ke morom lage. Tai khan para apni ke hellfire lui jabo. Tai khan tu dunia prithibi laga attraction ase. Hoile bi tai khan tu apni ke hellfire lui jabo la rasta ase. Hoile bi Isor to ami khan ke heaven te lui jabole Isor ase de. Brother and sister, ami khan heaven jabo la Christian hobo. Pap kuria la Christian hobo lage. Ami khan norok te ja laga Christian hobo lage. Brother and sister, ami khan ready thakibo de. Anytime ahibo de Isor. Aji bi ahibo, kali bi ahibo, najane de. Brother and sister, Isor para apni ke repent kuribole karne, heaven jabole karne, ready kuribole karne apni ke rukhi ase. Apni ready ase ne nai? Ami khan Christian hua tu, ami khan dunia prithibi la Christian nohoi de. Heaven la Christian ase. Heaven te apni karne, moi karne khushi shanti thakia la jaga. Kitia bi nakandibo, kitia bi dukh nohobo, jokhom bi nohobo, jhagra bi nohobo tate. Kira bi apni ke nakatibo. Tate jabo de ami khan, Christian manu khan. Isor, Isor koi thakibo de, bishi manu hellfire te ja ase. Kile koile tu, pap ke morom kuri kene, pap ke morom kure, aro Isor, Isor koi kena ase. Isor para apna pratna kitia bi nahunibo. Apni sorgo jabole naparibo, brother and sister. Ami khan Christian kura tu, ami khan Isor ke accept kuribo de. Ami khan Isor ke bisaribo de. Isor para apni moi ke bishi morom ase. Aji karne, aji tok apni moi karne, moi ke kile zinda rakhi na ase. Ami khan bisari sabi, ami khan understand kuribi. Nohole Isor para apni moi karne, ami, apni aro moi tu dunia thakia tu Isor karne ki profit ase? Apni prithibi te Christian hoine pratna nakurile apni prithibi thakia ki matlab ase? Apni prithibi thakine apni Bible napurile, Isor ke follow nakurile tu apni ki matlab ase apna Christian la matlab tu? Christian manu khan jhagra kuribole karne, phutani kuribole karne Christian hoa nohoi de. Hoile apni aro moi Christian aha tu ami khan la phutani bhangabole karne aise ami khan Christian manu khan. Pap ke charibole karne ami khan Christian te aise de. Fighting kuria, modu kha, drugs kha, maiki mota khan logote chokra chokri khan pap kuria, etu khan charibole karne ami khan Christian hoise. Pap kuribole karne Christian howa nohoi. Ami khan la Christian la life tu, ami khan la Isor laga naam tu bishi sasta nishina bhabna nakuribi. Bishi cheap nishina bhabna nakuribi. Isor aro ami khan Isor la age te khara kuribo de ekdin, judgment te khara kuribo. Apni ki pap kurise, sob heaven te, bara screen te dekhai dibo de. Apni repent kura nai koile tu. Aro etu din te, apni bhal para Isor kam kuri thakibo pare, prithibi te bhal para hallelujah, praise the Lord koine Isor la pratna kuri thakibo hoile bi, apni bhitor te pap chupai kena apni murise koile tu, apni karne sorgo te nai. Aro etu din te apni judgment te khara kuribo. Aro apni la pap tu dekhai dibo, etu time te apni la congregation, apni la church manu khan apni ke dikhibo paribo, etu din te apni sorom khabo. Pap kure la pastor nohobo lage, pap kure la evangelist nohobo lage, pap kure la missionary nohobo lage. Pap ke dur hobo laga Christian hobo lage de ami khan, brother and sister. Ami bi hodai ready kuri ase, pratna kuri ase, ketiaba pratna na kura bi hoi jai. Hoile bi, hoa tok tu moi pratna na chare, pratna kuri kena ase. Etu para brother and sister, ami la Christian tu heaven te jabole ase de, hodai Isor rukhi na ase. Be ready, anytime Isor ahibo de, apni la ghor te ahibo de, apni la osor te ahibo de. Etu time te apni heaven jabo na jabo? Apni la hat te ase de, bhoi lage de. Satan pra apni ke tani loi jabo, apni pap confess kuri nai koile. Please, ami khan sob pra ready thakibo, ami khan hodai ready thakibo, aro Isor logote hodai bisaribo de. Aji apni khan pra bhal pra huni dia karne, apni khan ke bishi thanks di ase de.